Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Señor, en tus manos está mi destino. Madre auxiliadora, ven en mi auxilio. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. Bajo tu amparo nos acogemos, Santa Madre de Dios. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Protégeme, Dios mío, que me refugio en ti. Toda rodilla se dobla ante el nombre de Jesús. Huid poderes malignos, venció Cristo el Señor. Cristo vence, Cristo reina, Cristo impera. Madre auxiliadora, ven en mi auxilio. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. Bajo tu amparo nos acogemos, Santa Madre de Dios. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Protégeme, Dios mío, que me refugio en ti. Toda rodilla se dobla ante el nombre de Jesús. Huid poderes malignos, venció Cristo el Señor. Cristo vence, Cristo reina, Cristo impera. Madre auxiliadora, ven en mi auxilio. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. Bajo tu amparo nos acogemos, Santa Madre de Dios. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Protégeme, Dios mío, que me refugio en ti. Toda rodilla se dobla ante el nombre de Jesús. Huid poderes malignos, venció Cristo el Señor. Cristo vence, Cristo reina, Cristo impera. Madre auxiliadora, ven en mi auxilio. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. Bajo tu amparo nos acogemos, Santa Madre de Dios. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Protégeme, Dios mío, que me refugio en ti. Toda rodilla se dobla ante el nombre de Jesús. Huid poderes malignos, venció Cristo el Señor. Cristo vence, Cristo reina, Cristo impera. Madre auxiliadora, ven en mi auxilio. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. Bajo tu amparo nos acogemos, Santa Madre de Dios. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 ¿Quién como Dios? Nadie como Dios.
¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. Protégeme, Dios mío, que me refugio en ti. Toda rodilla se dobla ante el nombre de Jesús. Huid poderes malignos, venció Cristo el Señor. Cristo vence, Cristo reina, Cristo impera. Sagrado corazón de Jesús, en vos confío. Corazones triunfantes de Jesús y María, reinad en mi vida y en mi corazón. Corazones triunfantes de Jesús y María, reinad en mi vida y en mi corazón. Corazones triunfantes de Jesús y María, reinad en mi vida y en mi corazón. Inmaculado Corazón de María, intercede por mi salvación. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.